Dega sa ai lŏm dran pla bang. Čơnăng čơng pran ƀing hmâo uañ kơ lăn lĕ lăn. Lăng kơ čăm gru mơs. Mơ̆ng anai mơi kơ lŏm pơpăng mĕt wa, tring plơi pla khăp yang hnit anai mơdông hăng tơlơi yet lê. Dega News kiăng mơdah hăng kơ pơpăng tŭm klŭm kơ tơlơi hơdip, ruă ruê kơ tơlơi pơmĭn, tơlơi kơ bruă ngă. Kơ rĭm čô kơnung djuai mơnuih, kơ ană čar kơmar lŏn ala ta ră anai. Yua anŭn mĕt wa ah, ta ƀuh ră anai hiư̆m pă lĕ, ră anai ta ƀuh lu kơ tơlơi rŭng răng. Lu mơ̆ng tơlơi kơƀah, lu mơ̆ng tơlơi huĭ hyưt, lu mơ̆ng tơlơi ƀlơ̆ng bơngăt. Yua mơ̆ng mă tơlơi mơ̆ng pă lĕ kơ tơlơi ta kơƀah, mơ̆ng ƀơi lĕ ta ƀlơ̆ng bơngăt, yua dah pơpăng bruă tơlơi hơdip ta ƀu kiăng lăng ôh kơ arăng. Mrô sa, mrô dua, ta ƀu thâo krăn ôh kơ ta hlơi ta jing. Mrô tlâo, hơget ta kiăng ngă, ta ƀu thâo ôh. Yua mă tơlơi anŭn ñu hmâo rŭng răng lu, ta hơdip lŏn ala ayŏng adơi ah. Yua anŭn bah ta pơpăng kơnung djuai mơnuih ta ră anai anŭn ƀing Jring Jrai Đê Bơhnar ta thâo klă kơ tơlơi đaŏ. Tăp năng mơnuih ƀu thâo krăn Ơi Adai, ñu lĕ ñu đaŏ Ơi Adai mơ̆n. Samơ̆ ñu ƀu thâo krăn Ơi Adai hiư̆m pă, hơget Ơi Adai kiăng ta ngă. Kơ tơlơi kiăng ngă anai mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang, ñu kiăng ta hmâo tơlơi ŭn tŭ. Ñu kiăng ta hmâo tơlơi luă gŭ, ñu kiăng ta hmâo tơlơi hmâo phung găp. Hmâo tơlơi luă gŭ anŭn kah ta hmâo phung găp. Hmâo ŭn tŭ kah ta hmâo tơlơi thâo. Yua anŭn mĕt wa ah. Yua anŭn anai lĕ rơnŭk ră anai lĕ, thŭn blan anai lĕ, arăng tŭ kơsem tuah tui lăng tơpul mơnuih. Tui kơsem kơpul ƀơi thâo khăp kơ ană ƀôn sang. Tui brâo hrơi tơm brơi kâo hmâo tŭm kơ mĕt wa ayŏng adơi ta, sĭt lĕ kơ ruă ruê kơ tơlơi hơdip, mĕt wa khua mơduôn ayŏng adơi plơi pla ta. Dŏ anih čăt ngao, ƀing tơpul mă bruă ƀing grup prŏng arăng tui duah, tui sem arăng tơña. Yua tơm arăng ană ƀôn sang ta nao anŭn arăng tŭ ơ sel đôč yơh, čar Mi samơ̆ arăng lăng kơ bruă. Tơpul anai tơm čô, tơpul anai tơm čô arăng kiăng, anŭn kah arăng thâo tơm bruă. Tơgơ̆ lĕ thâo mă bruă, hmâo công ty anai công ty adih. Tơdah sa čô mơnuih ñu kiăng tŭ jum mơnuih kơ đơi kơnăp, ñu khŏm hmâo ngân sách ñu mơ̆n. Anŭn kah arăng brơi ñu tui tŭ jum. Kâo pơhmâo tŭ ƀiă kơ tơlơi anet anai brơi ta thâo. Yua anŭn kơ tơlơi tŭ jum hmâo mơ̆n ôh, laih dơ̆ng tơlơi arăng tŭm kơ ta bruă kiăng djru kơ ană ƀôn sang hmâo mơ̆n ôh ayŏng adơi ah. Arăng lăng hrâo hlâo. Hiư̆m pă arăng lăng hrâo, mrô sa arăng lăng ih sang anŏ, rơkai amăng drơi jăn ih, amăng sang anŏ ih hơget ih hmâo. Hlâo arăng brơi kiăng tŭ jum mơnuih. Ră anai bruă kơđi čar ôh hmâo pha ria lĕ mơ̆ ayŏng adơi mĕt wa. Hlâo čar tač ngao, ñu ƀuh laih kơ ta hmâo tơlơi tin rơkâo ƀơi ñu. Ñu brơi, ƀu djơ̆ ƀu brơi ôh. Samơ̆ ñu lăng lăng ta hiư̆m pă, ta tui mơ̆. Ta wai lăng ană ƀiă ta, ta tui lăng mơ̆, kơ ană čô čar kơmar, čô čan ta rơngiă hlŭn, ta thâo mơ̆ ta djru kơ ñu. Hiư̆m pă phương cách ta djru kơ ñu. Yua anŭn ta. Yua anŭn ta lĕ đaŏ, lu mơnuih lĕ ta đaŏ, đaŏ, đaŏ. Mơ̆n yơh tơlơi đaŏ mơ̆t lĕ ôh. Mĕt wa. Yua dah hơnai lu mơta, anŭn pơhiăp Ơi Adai ñu lĕ hiư̆m pă ñu lĕ. Tơlơi hră, ñu Yuan iâu hră châm ngôn tơlơi Yuan. Brơi thâo. Hiư̆m pă hră châm ngôn tơlơi Yuan ñu lĕ. Čĕč 2 liăn 1. Brơi thâo. Ñu ơ ană kâo ñu lĕ, tơdah ƀing ih kiăng hmâo tơlơi thâo, ƀing ih tui duah. Či hmâo anai yơh. Yua anŭn hră anai ta ƀuh klă. Anai ñu lu mơnuih ta anŭn ƀu bang ƀu kơnang ôh. Ta kơnang kơ ta pô đôč, sosial đôč. Anŭn kâo răk kơ tơlơi Yuan lĕ pơpăng brơi kơ mĕt wa ană tring čar kơmar mơ̆t ană mơ̆n plơi pla brơi thâo klă kơ tơlơi anai. Brơi thâo pơñen. Hăng tơlơi Yuan, yua dah tơlơi Jrai lu đa, đa ƀu thâo kơƀah đôč, đa ƀu thâo đôč tơlơi Jrai. Yua tơlơi anai lĕ, thâo kơ pơpăng wơ̆t tơlơi Yuan, brơi tơlơi Jrai, kar kaĭ mơ̆n. Samơ̆ hăng brơi ta ƀuh klă. Ñu kiăng ta tui duah. Ñu iâu lợi ích của sự khôn ngoan. Akŏ ñu anŭn. Ta hmâo tơlơi hăng tơlơi ŭn tŭ tơlơi kơnâo mơ̆ ta tui djru bruă kơ ană ƀiă ta, ană tring ta. Anŭn ñu lĕ črăn 1 anai ñu lĕ hiư̆m pă, hỡi con ta, nếu con tiếp nhận lời dạy, lời ta dạy và trân trọng tuân giữ các điều răn của ta. Anai ta dŏ pơmĭn kơ tơlơi điều răn kơ ñu, tơlơi phiăn Ơi Adai lĕ. Tơlơi phiăn Ơi Adai lĕ ñu kiăng ta luă gŭ. Tŭm anŭn yơh. Laih dơ̆ng ta kơkuh pơpŭ kơ ñu. Anŭn lu mơnuih lĕ ƀơi lŏn anai, kâo ƀu kiăng kơkuh pơpŭ mơnuih ôh, kâo kiăng kơkuh pơpŭ Ơi Adai đôč. Pơ Ơi Adai ih thâo ƀuh ôh, hiư̆m pă ih thâo kơkuh pơpŭ kơ ñu lĕ. Anŭn lu arăng lĕ ră anai. Tơña tơdah arăng tơña ta pă Ơi Adai dŏ. Ƀơi anai ta čruk lian, ta kăn thâo lĕ. Yua hơget lĕ? Ta ƀu thâo ôh Ơi Adai, mơnuih ta mơnuih mơ̆n. Ơi Adai brơi Yang Bơngăt Hiam dŏ rĭm čô, pô hlơi ngă bruă hiam, pô anŭn Ơi Adai dŏ pĭt. Samơ̆ ta kăn thâo mơ̆n. Tơdah arăng tơña hiư̆m pă rup Ơi Adai, hiư̆m ta lĕ? Ta kăn thâo. Tơdah ta hmâo tui duah, hmâo sem lăng ôh, ñu tơña. Rup Ơi Adai jŭ hă kâo hă ñu hă, hiư̆m pă ih kăn thâo lĕ. Tơdah ih kơsem lăng hră phŭn dơ̆ng ih thâo krăn yơh. Rup Ơi Adai mơsĕ rup ană mơnuih mơ̆n, anai yơh. Ƀu yơh. Rơnŭk hlâo dih anŭn, yua hơget Khua Yêsu trŭn lĕ ñu brơi ană Khua Yêsu tal dua dơ̆ng trŭn ƀơi lŏn anai pă. Ăt rup mơnuih mơ̆n. Ƀing Pharisi ih thâo mơ̆ ñu tơgơ̆n Yang Mêsi. Rơnŭk hlâo Rôm hlâo dih. Tơgơ̆n Yang Mêsi ñu thâo hlâo dih. Tiên tri Êsai ñu hmâo lĕ hlâo laih. Hmâo Ơi Adai trŭn dơ̆ng. Ñu dŏ čang hrơi anŭn yơh. Ñu ƀu thâo ôh mơneč Ơi Adai hiư̆m pă, mơneč Ơi Adai brơi mŭt tơma mơnuih H'Mari Yôsep. Tơkeng sa čô ană pô pơklaih. Yua hơget lĕ? Kiaŏ tui hăng mơnuih dang mơnuih tăm tui gah ƀing Pharisi hiư̆m pă tơgơ̆n ñu mĭn tơbiă mơ̆ng adai kơtâo trŭn tăm anŭn ñu mĭn. Samơ̆ dah kiaŏ kơ tơlơi anŭn hơget lĕ? Tŭ yua kơ tơlơi mơnuih đaŏ lĕ. Ƀing ƀăng mơnuih Ơi Adai brơi Yuan pia tơlơi bất ngờ sel đôč. Yua anŭn lu tơpul lu mơnuih ta ƀu thâo ôh kơ tơlơi anai, ta ƀu tui duah ôh, ta ƀu tui sang lăng ôh, ta pơmĭn tơlơi thâo kơ ta pô yơh. Tơlơi rơgơi ta pô yơh. Tơlơi rơgơi ta pô hơget, ta thâo pơđĭ ta pô anai. Thâo pơang ta anai. Thâo mưč mač anai, thâo pơkah phung anai. Tơlơi thâo ta anŭn. Samơ̆ Ơi Adai ñu lĕ kiăng ta tui gưt tơlơi phiăn ñu, hiư̆m pă tui gưt tơlơi phiăn ñu, khŏm tơlơi ŭn tŭ. Ƀu yơh. Yua anŭn tơlơi anai mơi lĕ kơ abih bang hăng tơlơi ta dŏ čang rơmang kơ tơlơi hơdip kơ ta pô ih thâo laih. Ñu ră ruai ih ƀuh anai hơi con ta ñu lĕ nếu con tiếp nhận lời dạy ta và trân trọng tuân giữ các điều răn của ta. Anŭn tơlơi anai ƀu hmâo tơlơi ôh, tơdah ta ngă tui anai yơh. Samơ̆ ta ƀu hmâo pô hlơi ngă. Tơdah ta ngă tui anai ñu Ơi Adai dưm laih kơ ta djă djru prăk ană ƀôn sang hmâo tơlơi rơngai laih. Anai yua hơget ta khă ƀu ngă tui ôh. Mpah ta pô, yua tơlơi wơ̆t kơ pô khă mơ̆n. Đaŏ sel yơh mpah. Mơ̆n tơlơi đaŏ, hiăp đaŏ. Anŭn ñu lĕ črăn dua ta ƀuh laih. Lắng tai nghe ñu lĕ điều khôn ngoan, hướng lòng con về sự thông sáng. Brơi ta hmư̆ pơñen thâo pơklă laih dơ̆ng hmâo tơlơi pơngač. Anŭn yơh. Anai ñu lĕ anai, phải nếu con cầu xin sự thông sáng. Tơdah ta tui hăng tơlơi phiăn ñu. Ta hmâo tơlơi mơ̆n. Anŭn lu mơnuih lŏn ala anai mĕt wa ană tring ah. Sĭt tơlơi anai tơdah kâo ruai kah tơdah hmâo lu mơnuih mưč mơ̆n. Yua hơget ñu mưč lĕ. Anŭn ñu lĕ anai ñu pă ñu thâo, ñu hyu ruai tơ arăng đôč. Anŭn ñu lĕ. Samơ̆ tơdah tơlơi anai tơdah ta lĕ ta thâo, yua hơget ta ƀu ngă lĕ, yua kơ ƀuh anai. Kâo bưp lu tơlơi tơpul mơnuih. Kâo dŏ sang krư̆ kâo bưp lu mơ̆n. Rơnŭk kâo, rơnŭk ơi yă ta kâo ƀu thâo ôh, rơnŭk kâo pô đôč yơh. Kâo dŏ sang krư̆ lu loại mơnuih mơ̆n kâo dŏ kơdip. Hmông, Jring, Jre, Đê, Bahnar kâo hơdip pơbĭt kâo thâo. Kơnơ̆ng tơlơi pơhiăp ƀu lĕ tah. Samơ̆ tơlơi khăp lŏn čar khăp yơh, hmâo yơh tơlơi khăp. Tơlơi kiăng hmâo yơh, tơlơi khăp hmâo yơh. Samơ̆ tơlơi ŭn tŭ, hăng tơlơi luă gŭ, tơlơi gưt, Pơhiăp Ơi Adai pơtă ta ƀu hmâo. Yua mơ̆ng blung ta mơak, ta hmâo tơlơi mơak, mơ̆ng tơlơi ôn tŭ tơlơi hmâo ta mơak yơh, hmâo tơlơi mơ̆ng ƀơ̆ng huă anai ta mơak anai ta mơak yơh ƀơi anăp Ơi Adai. Mơ̆ng tơlơi lông lăng đĭ sĕt hiư̆m pă, wơr bĭt. Nao tơlơi hil, nao tơlơi nač, nao tơlơi kah phai. Yua anŭn ta dŏ pơmĭn, kơmơi dŏ pơmĭn kơ tôm klôm ră anai lĕ hiư̆m pă lĕ, kơ tơlơi hơdip kơnung djuai mơnuih ta lĕ. Kơ tơlơi mă kơ tơlơi anai. Yua anŭn lu mơnuih ƀơi ala anai. Čô lĕ kơmơi djơ̆, čô mơi kơ kơmơi thâo, čô lĕ kơmơi anai hmâo bằng cấp. Čô lĕ kơmơi anai yơh hmâo tơpul lu. Rơngot ñi pap ñi met wa, abih bang bruă. Tơpul lu hmâo soh ôh, bằng cấp lu hmâo soh ôh, mơnuih soh met wa. Tơlơi pơmĭn ta soh. Tơlơi bằng cấp lĕ, tơlơi ta đuaĭ hyu arăng thâo krăn, sa čô tơpah, pơmôtô sa boh rơdêh ñu hmâo biển số. Pă ih nao pă ih dŏ arăng thâo ih hmâo biển số yơh, hmâo rơdêh, rơdêh anŭn ƀu hmâo soh ôh. Pơ tơlơi bằng cấp lĕ, bằng cấp mơnuih tơdang mơnuih lĕ arăng thâo yơh. Pô anai ñu ngă bruă hră mơar, tơlơi rơgơi, tơlơi thâo ñu. Bằng cấp. Pơ tơlơi pơmĭn. Bruă ngă. Ñu ƀu djơ̆ tui hăng tơlơi bằng cấp anŭn ôh. Ñu ƀu djơ̆ tui hăng biển số rơdêh anŭn ôh. Ƀu djơ̆. Yua anŭn yơh. Abih bang kơnung djuai mơnuih. Rĭm čô ta, ta tui duah, tui sem, tui lăng. Ră anai. Hiư̆m pă, hơget ta či. Lu wơ̆t, lu blan, lu thŭn laih kơmơi yơh lĕ. Ƀuh kơ prăk, rŭng yua kơ prăk mơ̆n. Ƀuh arăng pha braih, rŭng yua kơ pha braih mơ̆n. Tui mơi dŏ anŭn čar Thái Lan anai. Mơi ƀuh lu mơta. Ƀuh arăng pha añăm, rŭng kơ añăm mơ̆n. Pơ arăng ƀu pha anŭn lĕ, pơ arăng pha lĕ, lĕ kơ dŏ kơdrăm, kơnăm arăng brŭ lĕ arăng brơi kơ ta anai. Ih ƀuh. Anŭn hmâo sa čô lĕ yua brŭ ta arăng mơ̆n hmâo, brơi ta brŭ kơ ta arăng hmâo ta pha kơ arăng lĕ. Ih ƀuh yơh. Đa tơngai hĭ, đa hil hĭ. Tơpă anŭn yơh. Anŭn tơlơi anai abih bang met wa, mơ̆ng ta mơthưr kơ abih bang ayŏng adơi plơi pla ƀôn sang anih ta jĕ, ƀing ih anăm lăng ôh mơnuih blâo, ƀing ih anăm lăng ôh mơnuih mơgao, ƀing ih nao yơh. Hơčâo dua dua čô kơ hmâo gum gôp sa pran sa jua. Pơmôtô ñu sa ƀĕ kơmeh. Ih ƀuh, yua 1000 čô tơ mơ̆, sa lăm 1000 čô anŭn ñu ƀu nao glăm mơ̆ kơmeh anŭn, hiư̆m pă. Ñu truh mơ̆. Ñu ngă sang thâo, ñu ngă sang. Đa ñu tơglăm pơmă ih đa, hiư̆m pă hơčâo anŭn, dŭm čô anŭn kơjung hĭ kơ. Anŭn kơjung trăo hĭ trŭn hĭ kơ, dơ̆ng hĭ kơ thâo glăm đĭ. Anŭn ñu ƀu hmâo sa pran ôh. Pơ mơnuih ƀiă tơ mơ̆. Mơ̆ năm čô anŭn sem ñu sa pran, ñu glăm kơmeh ñu truh yơh. Bruă lŏn čar ñu mơsĕ anŭn. Ta ha pran suet lĕ gum gôp. Mă mơta kơ ƀiă mơnuih tơ mơ̆ lĕ lu ƀrư̆ ƀrư̆ ñu ƀuh tơ ñu sơtôi yơh. Ta anăm lăng pô dih, lăng pô anai. Đa lĕ ƀuh kâo čang kơ met dih lah, čang kơ met anai lah. Pô dih, čang pô dih, čang pô dih, čang pô dih. Ƀrư̆ thŭn ƀrư̆, ƀrư̆ hrơi ƀrư̆, ƀrư̆ hrơi ƀrư̆. Tha tui djai tui, tha tui djai tui, djai nanao yơh. Kơ tha lĕ. Kơn ƀu thâo abih ôh či. Anŭn yơh bruă lŏn čar met wa. Yang hrơi thŭn blan, ƀu thâo tơkơn ta, ta thâo tơkơn thŭn, tơkơn blan, tơkơn hrơi. Mơguah ta mă čang kơ tlam, tlam ta čang kơ mơguah ta thâo. Pơ anai ñu mơnit hăng mông ñu thâo mơ̆ čang ta, thâo ta, mơ̆ng ñu rơgao, rơgao yơh. Hrơi mơ̆ng ñu rơgao, rơgao, thŭn ñu rơgao, rơgao yơh. Ñu ƀu thâo kơ thŭn klem ta. Anŭn tơlơi mơi mơta hăm thưr kơ abih bang ayŏng adơi ƀôn sang, plơi pla ƀôn sang anih ta jĕ. Anăm ta lăng kơ mơnuih thâo pơrŭng ôh. Ta anăm lăng kơ mơnuih pơmlŭk kơ ñu pô ôh. Ta lăng wĕ kơ bruă ngă hăng tơlơi gum gôp. Khă dah ñu pơtô tơ mơ̆, pơthâo pơphô tơ mơ̆, samơ̆ bruă mă. Pô anŭn ta tui ayŏng adơi ah. Mông anai abih bang plơi pla ƀôn sang Dega News mơta thưr kơ tar ƀar mơnuih kơnung djuai ƀôn sang anai lĕ. Yua ră anai arăng dŏ rơkâo dŏ mă bruă mơthưr kơ ayŏng adơi ƀôn sang ta kiăng anai sa jơlan. Rơbat sa pit laih dơ̆ng arăng kiăng tưm bruă tlaih tla ƀôn sang plơi pla ta pô. Hrơi anai mơ̆ng anai pơ anăp ta tui čang rơmang. Bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi.